pamene zoona zake nzoti iwowo akudana komanso kulimbana ndi programu yanga yokugulitsani fetereza mochipa. Ndi analumbira kuti athana nane. Amalawi anzanga. Good morning. Konse kumene muli. Monga ndi machitira nthawi mwadzuka bwanji. Ndikupatseni report. Hey, ababa tulo dzulo sitinapereke update ya ku Malawi. Dr. President Lazarus McCarthy Achakwera ndithu akudanda wala report yanga lero kudanda wala mbiri komanso kudanda wala kanamba kale zikuoneka ngati kuti anthu niyo a DPP ya mitengo iniyo ndathana mulo sokoneza kwambiri yemwe ndabweretsa choyamba ya dzulo mnatenga mkasokoneza mupeze fetereza ochipira after masokoneza koposa yemwe musokoneza fetereza ya kumagula pa 20,000 21,000 akala kugulitsa pampi mnasokoneza 60,000 kwacha zomwe zilizo mphana ndi fundo yanga Lazarus Achakwera yoti alimi mukuyenera fetereza 4,000 enkanto pamtengo wa chilungamo koma anthu inyuma makhala mukusokonezabe pitirire kutukuka mpakana kali yachiwiri mutalandidwa ndi yakapezedwa kamafuta ndi a Dr. Lazarus Achakwera anati nzawo ma filling anthu station a DPP still munthu chamukumvulitsa mudziwe zomwe zachitika mukudulisa zinthu sabata ino a DPP munakhala komanso zomwe zomwe tachita kuti pano pakangosala ndi 6 days exactly kuti tikavote ndiyambe still ndinkhani yakudawalembereza ADP chakakudana monga nonse kufika na patsilo panthawi na asanalengeze zimene afuna alengeze ulimi ndisanamira kapanga meeting achuma kapanga press briefing cha dziko lathu kufuna kulembera ndi chakwe ndipo ulimi wathu uli ndi magawo awiri gawo loyamba ndi ulimi wa chakudya cha pakhomo nzanu 5 years yose atai ukanika buno kuendesa dziko omwe ndakhala ndikuthandiza ndi fetereza wa affordable input program AIP. Gawo lachiwiri munakhala bwanji ndi ulimi wa business omwe pa chizungu amati magulu awiri most of the time aulimi onsewo ma complain ma excuse amene amamveka ndi anthu ogulitsa fetereza ndinuyonso ino a DPP DPP inasokoneza kale zinthuzi zomwe kafukufuku wathu wapeza kale inasokoneza boma ili marenga DPP na inasokoneza kale mukugwirizana zake zovuta kupanga fix ananonga kwambiri pofuna kumenyana nane nkhondo kudali DPP muzili chakwera kutulisa fetereza ikusokoneza kupanga zoona zake nzoti iwowo akudana komanso masiku 6 yanga kuti tikavote yokugulitsani fetereza zina la DPP sili kuchoka pakamwa ndi analumbira kuti athana nane iniyo akuti ndosokwana iwowo akudana nayo programu yangayo that's all what I'm here fetereza mochipa chifukwa mudziwa kuti ikapitirira programu imeneyi zaka zina 5 ndiye kuti zoti alemere kuti tili pa chinkhondo ndi anthu ofuna kupha ulimi mdziko muno pane china chotsutsa changa monga ndimachitira nthawi zonse ndabwera kuti ndikupatseni ripoti ya zinthu zimene zachitika mdziko muno zomwe zikukhudza miyoyo yanu komanso kayendetsedwe ka ntchito za boma. Ripoti yanga lero ikhudza nkhani ziwiri. Nkhani yoyamba ndi ya mitengo ya fetereza yemwe ndabweretsa mdziko muno kuti alimi mupeze fetereza otchipirapo koposa yemwe anthu ena osakufunani zabwino akhala akugulitsa pa mtengo okwana 160,000 kwacha. Zomwe zili zosemphana ndi mfundo yanga yoti alimi mukuyenera kumagula fetereza pa mtengo wa chilungamo kuti ulimi wanu upitirire kutukuka. Nkhani yachiwiri ndi yakapezedwa ka mafuta a galimoto ma filling station athu
kuti mudziwe zomwe zachitika kuti sabata ino mafuta asowe komanso zomwe tachita kuti tithane ndi vuto limeneli. Ndiye ndiyambe ndi nkhani ya mitengo ya fetereza. Monga nonse omwe muli alimi mukudziwira, ulimi ndi nsanamira ya chuma cha dziko lathu. Ndipo ulimi wathu uli ndi magawo awiri. Gawo loyamba ndi ulimi wa chakudya cha pakhomo, kapena kuti smallholder farming, omwe ndakhala ndikuthandiza ndi fetereza wa Affordable Inputs Program, AIP. Gawo lachiwiri ndi ulimi wa business, omwe pa chizungu amati commercial farming. Magulu awiri a ulimi onsewo wakhala ukuzunzidwa ndi anthu ogulitsa fetereza pa mtengo wopweteka, zomwe kafukufuku wathu wapeza kale kuti ena amakhala akupangira dala mukugwirizana mchipani china chotsutsa pofuna kumenyana nane nkhondo kuti alimi muziti Achakwera kudulitsa fetereza, pamene zoona zake nzoti iwowo akudana komanso kulimbana ndi programu yanga yokugulitsani fetereza mochipa. Ndi analumbira kuti athana nane. Iwowa akudana nayo programu yangayi yokugulitsa fetereza mochipayi chifukwa akudziwa kuti ikapitirira programu imeneyi zaka zina 5 ndiye kuti iwowo zoti alemere posautsa alimi siziwayendera. Ndiye kuti mudziwe kuti tili pa chinkhondo ndi anthu ofuna kupha ulimi mdziko muno. Chipani china chotsutsa changomva kuti lero ndilengeze mitengo ya fetereza ochipa, kalekale athamangira kwa atola nkhani kuti athire mophulusa muufa omwe ndakukozerani inu Amalawi. Tikamatitu mdziko muno muli anthu omwe dziko lisakulikonda, timanena zimenezi. Komano ngati anthu amenewa amayesa kuti ine ndisiye kukubweretserani fetereza ochipa chifukwa cha mchitidwe wawo olimbana ndi ine, lero ndimatinilengeze kuti anthu amenewa auponda, chifukwa ine zomenyera nkhondo ino alimi sindidzasiya. Ndiye pofuna kuwatsimikizira anthu amenewa kuti sanditha, ndabwera pano kuti ndikudziwitseni mtengo wa fetereza wa AIP wa gulu la inu alimi omwe ndinu ma smallholder farmers, omwenso ndi alimi achakudya chapakhomo m'minda ing'onoing'ono yosapitirira ekala imodzi. Chomwe ndikufuna ndikudziwitsireni nonse amene muli gulu limeneli nchakuti fetereza wa AIP ayamba kugawidwa dziko lonse pa 1 Oktoba ngati mmene nachitira chaka chatha, kuti nonse amene mayina wanu analembedwa mukaundula wa AIP mupeze fetereza ameneyu mvula ya Disemba isanakwane. Ndipo fetereza ameneyu mudzagula pa mtengo wa 15,000 kwacha. Koma inu omwe muli mgulu la ulimi wa business, omwe muli mamembala amakalabu alimi wa business, ulimi omwe mumachita minda yosachepera 1 hectare, fetereza wanu wafika, kapena nene kuti minda imene imakulira kuposera 1 hectare, fetereza wanu wafika kale m'madepoti ogulitsira dziko lonse la Malawi. Ndipo fetereza ameneyo ayamba kugulitsidwa mawa lomweli pa mtengo wa 90,000 kwacha. Ndipo mapulogalamu a fetereza awiri amenewa sindisiya kuwapanga mpaka 2030, chifukwa sitingatukule
dziko lino ngati sitipitsa chitukuko cha ulimi kapena cha alimi patsogolo. Nkhani yachiwiri yakusowa kwa mafuta ma filling station. Mafuna mudziwe kuti nkhani imeneyinso ni nkhondo yayikulu yomwe ndili kulimbana ndi anthu ochepa omwe akhala akugulitsa mafuta modula kuchokera maiko akunja, chifukwa anthuwo akudana ndi programu yanga ya government to government yomwe ndinakhazikitsa kumayambiriro a chaka chino kuti tizigula mafuta direct kuchokera kwa maboma akunja, osati mwakudzera mwa madobadoba omwe amakhala pakati kuti azitigulitsa mafuta awa modula. Ndiye mafuta wayamba G2G ndi aja okwana 48 million liters omwe anafika mu July, omwe tinagula pa mtengo wa $27 million kusiyanira natu ndi mtengo wa $40 million wina ndibwerezenso pamenepo. Kusiyanira natu ndi mtengo wa $40 million omwe madobadoba amapanga. Ndiye gawo lachiwiri la mafuta a G2G tinakonza kuti afika kumapeto a August, kuti mwezi wonse uno wa September tikhale ndi mafuta okwanira kuti zisankho ziyende mosavuta. Koma chomvetsa chisoni nchoti anthu ena kunokma anapanga mgwirizano ndi kampani imodzi ya madobadoba omwe programu ya G2G sakuifuna. Basitu kupanga maupo kuti mafuta a G2G wa mu September achedwe kuti iwo apeze mwayi odya ndalama. Ndiye mpaka kupezeka kuti kampaniyo yachedwetsa kubweretsa mafutawo itapatsidwa kale ndalama. Komabe ndikufuna ndikutsimikizireni kuti mafuta a G2G akubwera, ndipo pamene tikudikirira mafuta amenewa tapempha kale makampani ena otifunira zabwino kuti atipatse mafuta ogwirizira kuti tiyike ma filling station, pofuna kuti mizere yomwe yamanga ma filling station ite inunso mupeze mafuta. Ndiye mafuta ogwirizira amenewa ayamba kale kufika, kotero kuti matraki ena okwana 240 akhala akubweretsa mafuta amenewa owonjezera mawa lino ndi mkuja kuti pofika la Sabata mafuta akhale akupezeka paliponse. Ndiye kwanga nikupempha kwa inu kuti munikhululukire kuti izizi ni nkhondo zomwe ndili kumenyerani, komanso mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwerekani pokudikiritsani ma filling station. Komano chomwe ndikufuna mudziwe nchakuti anthu akunokma omwe apanga zinthu zosokoneza mafuta awa niwadziwa, ndipo akudziwa kale kuti potha zisankho Sabata yamawali ntchito zawo zikhala zitatha. Chifukwa chomwe apangachi nchipongwe kwa inu nonse komanso kwa ine ngati president. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo.